Weliandi sasi mwomwohdiso, e wia sakaradahn kaweid sang nan sasi sarawi ong me pwulopwul kan. Me kahrehda me sakaradahn sang ni luhwetin Mei, me pekihda kamwahsi me kahrehda waidula ni tepelo, kahrehda wia sakaradahn mesen. Kalahngan kamwahsi. Kawehwe sasi mahsen kesempwal en mesen. Sasi mahsen en mesen o kesempwal, a oaralap pilehdo rehn sasi pwa sasi en nansien kanengamah kupwuren Koht. Sasi ohlen, souleng, kanengamah ni duwen kupwuren sansal Koht. Ei kamehlele kamwahsi me sasi kupwuren sansal Koht. Soahng koaros me mwahu, soahng koaros me mehlel, soahng koaros me pwung, a iei kupwuren sansal Koht. Mwohn ei kak doula, I men sieri ei sakaradahn keipweni pahn kupwuren sansal Koht. Sang ni kupwur sapan, kupwur kalahngan, kupwur limpoak, me wiahiong sasi, sasi en kak en kadehde sapwellime koasoandi kan koaros rahn. Kupwuren sansal Koht. Origin sasi nan rahn koaros. Pwihn kawauwih sasi ehupene nan sapwellime rahn. Origin kamwahsi ohlen, mehlel mwahu tohrohr ong me pwulopwul ah seri. Nan sasi koasoandi mwomwohdiso en Rotary, me pwulopwul, sasi en sendasang sounpar 35, ahdi iei pwele. Sounpar 35. Wahden me pwulopwul. Ngehi pekihda sasi en doula. Nan pahkin kupwuren Kauno, nah sapwellime kupwuren kaweid, me kilkilel ong sasi pwulopwul rahnwet. Deselonika keriau, irelaud 2, iretikitik 1 lel 4, de uhd, de pwurpwurda 17 lel 17. E pekihda kumwail en pahkala nan mwahs en Pwuhk Sarawi, pwulopwul kan, seri kan. Ihs seri me wahda nan Pwuhk Sarawi? Rahn. Me pwuhk sarawi wahda Pwuhk Sarawi, wehwehki pahn rasehng rong, se kakenen kapwurehng, se kak kawehwe. Sasi wasahn kawehwe. Sasi ora, sasi en nansien, kanengamah, nin duwen kupwuren sansal ko. Orapen si wiko rehsa, ahni sapwello rehsa, de kapwat en souleng men. Dahme souleng men en kapwatki? Pahn lamalam mwahu, lamalam mehlel, de pahn lamalam pwung. Pahn kapwat en souleng men. Ngehi kamehlele pwe sasi wet. Mwahngih dahme sasi mehkot nan sampah, oh sampah. Emenemen en pein kalelapak rehn dahme kahrepen me mour. Kauno Koht ketin kapikada ih en mour. Ia duwen mouro ei, ei wia souleng. Me pein wiewia ngehi, de me pwili kapwaiada kupwuren sansal Koht. Iei sansal Koht kupwuren kaweid, pwe sasi en kapwaiada kupwur. E soh ehu palingehsang, pil sasi, sasi en kakenen mour, sasi en kakenen ipwidi. Mie me ieu aramas kakan pilipil, a nah kumwail mihsor kihdo. E kawe oh ngehi, sasi pilipilda en mourla. Pwe sansal Koht en kakenen sapwellimanihla komwi oh ngehi. Nah kumwail mihsor kihdo, e kawe pilipil. Ma kumwail sehse kohsang wadawad Deselonika keriau, irelaud 2, iretikitik 1, lel 5, oh me pahn sasi en wadek lel 4. Uhdi, Septa en 13, irelaud 17. Kwasien Pier, Eksaisi wadekpene me mahsanih, Eri, ong kitail Sises Krais, oh duwen atail pahn koasokoasoia reh, ni ansou I patohwan kumwail, kumwail dehr Kalahngan kamwahsi me wadek Eksaisi kaweid en rahno. Pwe ih duwen koasoandi en Kauno Eksaisi. Ngehi sehse kamwahsi pwe ngehi sehse wehwehki pwe kahrepen sahsen kanengamah en kupwuren Kauno ma sohte rahn pwon. Dahme diarada rehn sahsen kanengamah en rehn Kauno. E pil mehkot kaukaua sahsen mour me e lelohng sahsen kanengamah en Kauno. Pwe Kauno mwahngih. Ni duwen dahme ni sahsen seri kawehwehiong sahsen, Kauno loalloale sahsen de pil sahsen. Pwe sahsen kak wiahla sapwellime. Pwe kak loalloale emenemen sahsen. A mwahu sahsen soh lekidekid. A mwahu sahsen soh wiewia ekis me sohrohr. Ma sahsen wiewia ekis me sohrohr, e lelehiong sahsen nan pah. Rahn pwon me, rahn en mwekid en Krismas, mwekid, e septa. Soangen madamadau pwihn, soangen ouraman pwihn, soangen lamalam pwihn, wiwiawi. De pwe ma kisasi en mweidehng kisasi lamalam reh emen tohrohr, emen koaros, emen aramas, e wiewia mehkot me sewese konehng en wiawi. De kisasi en lelapwa. Kauno sewese mwahngih kisasi en lelapwa. Taimwo me kisasi pil me ketiket. Nah tehnpas sarawi taimwo. Kauno en mwahngih kisasi. Pwe kisasi en kak en kadehiwei kupwure. A ma kisasi en kadehi kupwure, a wiewiahse kupwure sasi. De kamwahsi me mwahu. Aio. E sasi, e doadoahk lako, nan e sasi kousoan. Aio. Dir sasi sewese pwand. A depwa e pe, mine emen, de riemen, de pwihn ehu, e leme pwa, e rasi. No. Mwahu. Raswa anahne irail kasehn mihmi. Raswa anahne irail kadek oh mihmi. Ahpw ih kupwuren Kauno. Emenemen sasi en kadek. Emenemen sasi en nantihong mihmi. Ma mine mehkot me kisasi pein lemehda pwe kisasi nsenamwahuki. Pein en lepin ansou kis. Aio. Me mwahu pwuren seminary. No. Doadoahk lako me wiawi, kalahngan en kamwahsi me pwili sewese. Nanmwarki, Madolenihmw, pwili popohlki. Duwen koasoandi me mwahu lapalap re sasi koasoanehdi de sasi kapwaiada. A ih kupwuren Kauno. E mine pwuhk sasi soh. Ei kamehlele pwuhk sasi koaros mwahngih pwe pwulopwul dirsang ma nan sasi kousoan. Ahpw ngehi sewese wehwehki pwe kahrepen rasi sewese men pil kasehn. Rasi masepwehk. Ke rasi loale. Rasi mesik nanmwarki pwe rasi ale nanmwarki kaweid rasi. Ke emenemen kamwahsi me kak en kawehwe. Ia mwomwen aramas sewese sasi pwukoa nan rasi lamen. Sasi anahne mihmi. Sasi anahne kanengamah. Kauno mwahngih sasi en kadekpene, limpoakpene, ehupene, audeh pein ei siak, a ih soangen mehkot me sasi en wia. Ei mehlel pwihn ehu sasi, pwihn en mwomwohdiso. Mwomwohdiso wehwehki pwe pwihn en mihmi. De pwe ma kisasi ale sukusukuhlki mihmi. Solomon aio pwihwa, pese pwulopwul. Kasalehda rasi emen mihmi. Ahpw soh rasi pwon ahpw pilipil ei, a me mour soh. Ahpw me ehu emen, sansal koaros, mwahu sansal. A sasi nei, ahdo. Sasi Nancy. A ieremen ei, a ahla momourki soh. Ahpw sasi, Kauno pilda, sasi en kak en papai. Nan sasi wasahn kaweid o rahno pwe sasi soh mweidek. Soangen aramas me wiewia mehkot me sewese, sewese lamalam mwahu, sewese lamalam pwung, sewese lamalam mehlel, en lidehdik sasi. Sasi oh de pahn mihmi nan tehnpas dahme, sasi oh de pilda sasi en wia Kauno. Pwe sasi kei Nancy, mehlel pwe soangen kasongosong me wiawihdo rehn sasi. Ei mehlel, youth, de pahn seri. Sasi kilahda mehkot me kapwurehda sasi, manokehkihla sasi koasoandi. Manokehkihla koasoandi Semsai Esa. Manokehkihla koasoandi sasi pwihn. Manokehkihla sasi koasoandi mwomwohdiso. Ekei pein kaudok sasi. Ahpw sasi koaros en mwahngih, rahnwet me, sasi oh nek ehupene. Kepiner ma wiahla pwilihla ieu mwomwohdiso. Ansoun mehla, irasi pekipekide rehn sasi en pwili sewese irasi. Irasi pekipekide rehn pwihn en pwili sewese irasi. E pahn sohte konehng sasi en pwarapwarpeseng. Sasi anahne en ehupene. Ieremen diare nsenamwahu. De manokehkihla koasoandi Kauno. Sasi oaralap rahno, sasi en kanengamahiong nin duwen kupwuren Kauno. Sasi oh, sasi kaunopwi, rie sasi pwilopwulpwi, rie sasi serihpwi, rie sasi koaros. E pil soangen kansenamwahu en ke wiawi, soangen rahn sasi. Uwen mwahun me meirin me wiewia rahn sasi. Ekei meir kei oh nsenamwahu, rong pehlewa kei sohte sinou. Ahpw koasoandi ieu pwe kuloak 10, sasi en ehupene. I sehse pwe kumwa se pwilopwulpwi de kak seri me mwahngih, e patohwan ese mwekid en sasi de kain sasi mahs. Nan siri en ehuiong. Pwe kei pwapwa kahrehda sasi aiahdo ni doadoahk. De pwe rahno me se weliandi sasi koaros, e sasi mwomwohdiso. Mehlel. E peki reh emenemen sasi en pwuralahng sehse, ia mwomwen participation nan pwihn. E mwahu ke soh. Ma ekis pwuriamweikihda pwe ke sehse pwulopwulo, kapitolong salokonao pwulo. Nan ei nekidihwei ke soh. Ia irasi ala sesero, ia mwomwohdiso Parao, ia mwomwohdiso Wepar. Pein en pako, sasi en ehupene. Kauno mwahngih, Kauno pekipeki. Emenemen kilkila me se sasi. Emenemen kila ia mwomwen sasi kohkohko. Ma komwi pwukoahkin de wehwehki ma komwi pwungki dahme komwi wiewia. Ma komwi kehlahdo mwohdi de kehl nsensuwed, medemedewe ekis me soh rohr, Kauno suwed. Sasi nan siem. Kapwaiada kahrepen sasi wia aramaso. Ngehi sehse kamwahsang pwe ngehi, taimwo me ngehi wene paliwar luwet. A ngehi lelehr pwe Kauno me ketin koasoanehiong ngehi luwet. Pwe ngehi pahn kasalehda ei inenen kamehlel, ei inenen wauneki kupwuren Sises Krais. E pwe ngehi, demelehng ma ngehi pwil kamen kapwaiada. Ngehi kamehlele pwe e mehlel kamwahsang, kamen pwil kapwaiada. Sasi mweidohng ahdo kaudok, de neglect ngehi kamen pwil nan dahme soh mwahu duwehte. Kasarawiada Kauno, ei sasi wiawi sepil kaudok. Ansou kis me sasi uhda sepil kaudok, a sasi kasarawih Kauno. Pwe ma mehmen se wiahda pwili uhda nan sepil kaudok, wehwehki mahs pwe kasarawih Kauno rahno. E kaudokiong tepel. Tepel me kaukaun suwed koaros. E soh kamehlele